Jestem z nią od początku, od czasu Fortusaka. Co? Wcześniej, kiedy zabiła tego, jak mu tam, grubego przemytnika, który tu rządził. Wtedy wszystko się zaczęło, a schronienie w końcu można było nazwać domem. Poznałem ją po odejściu samuraju. Wojna odebrała mi rodzinę. Ona dała nowy. Na drogach jest niebezpiecznie. Podobno Mongołowie podbili kolejną wieś. Obawiam się, że nas może spotkać podobny los. Niech spróbują. Mój sztylet czeka. Nie sprawiaj kłopotów. Dzisiaj nie wiem. Muszę oszczędzać. Moja siostra uciekła wczoraj do świątyni. Nie wierzę, że dała się omamić. Modlitwa nikomu nie zaszkodzi. Nie słyszałaś ich bredni? Obiecują jedzenie i pokój, jeśli oddasz cześć orlicy. Orlicy. Bo ja wiem, jedzenie i pokój brzmią całkiem przyjemnie.
widziałem lepszy. Nie sprzedam cię za żadne skarby. Znam to pole bitwy. Próbowałem o nim zapomnieć. Wszystko dobrze, panie? To nie smakuje jak zwycięstwo. Zabiorę cię do ojca. Czy to wszystko tak powinno wyglądać, panie Adachi? Zwycięstwa smakują różnie. Ilu wrogów zabiłeś, panie Sakai? Nie pamiętam. Nie da czego wspominać. Dziesiątki sam widziałem. Następnym razem zostaw nieco chwały dla nas, panie. Nie chodziło o chwałę. To była wiadomość dla całej Kiki. Kto pomagał pieszcom, ginie. To nie byli wojownicy, lecz prości wieśniacy, bez broni. Dość! Chcę pomówić na osobności z moim synem. Panie Adachi,
Nakarm ludzi i niech się napiją. Podejdź. Ojcze, co tam dziś zaszło? Ci wieśniacy ukrywali łupieżców. To była rzeź wszystkich mężczyzn. Samurajów poniosło, tak. Lecz głupcy nas zaatakowali. Ten, którego zabiłem. Ten człowiek był przestępcą. Dobrze się spisałeś. Lepiej, niż sądziłem. Ojcze... Wypełniliśmy rozkazy naszego Dito. Możesz być dumny. Dziś byłeś wojownikiem. Gdybyś był tu dziś, ojcze, czy potępiłbyś moje działania? Zasługujesz na większy szacunek. Idziesz w dobrym kierunku. Strzały.
samuraj, tutaj. Oby i ciebie dopadli Mongołowie. I walcz! Niech cię lojer hołdna! Ruszaj się. Zapomnij o mnie, proszę. Udaj się na północ wyspy i poszukaj klifu z mewami. Po co mam tam iść? Ludzie odbierają tam sobie życie. Ponoć plemię orlicy każe wybierać. Dołącz lub skacz. A teraz mają mojego syna. Rozumiem. Dopilnuję, by nikt nie musiał już wybierać.
mi stawi czoła! Czuj! Marczuj, samuraj! Ha ha ha.
Wyglądasz na marynarza. Niech plemię Orlicy się tu nie zbliża. Po co na nie czekać? Funę oferuje darmową sakę i pieniądze za głowy Mongołów. Moglibyśmy napadać na ich patrole. Albo podążać za samotnymi wędrowcami. Będą przynętą. Thank you.